di channel aku. Sekarang aku mau main apa ya? Gak tau lah. Lihat dulu nanti. Pause. Masih banyak nggak isian ini dia? Saya mau main squishy nih. Mana ya squishy-nya? Ini yang dipegang aku apa ya? Ini adalah squishy-nya. Wah, ini squishy-nya nih. Ini squishy-nya. Ini squishy unicorn. Mau makan bentuk makan. Ini dia boneka emoji. Ini bukan squishy ya? Pisang, waktunya makan pisang, Chen. Ini squishy princess-nya. Ini squishy princess apa ya? Cinderella. Ini princess Aurora. Gigi aku copot. Ya. Ini squishy doang. Tapi udah rusak. Ini bel kesukaan aku nih. Siap. Kejat. Snow White. Wangi banget. Nah, Rapunzel kesukaanku. Tangle. Wasak. Makan aja. Tunggu dede aku selesai. Bye. Jangan lupa klik komen dan subscribe. Jangan lupa juga klik tombol loncengnya di bawah. Silakan dilihat. Bye.